DZKI Iriga Radyo Ronda an maugmang kairiba madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na kunyan mga tukang alas 8:46 ni na aga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Pwede kang pumili ng iyong premyo. Option A, anong laman ng sobre? Ala? Hindi pa narinig si option B. Option B, lips to lips si Luigi. Ano? Hindi ako pwede, hindi pa ako nag-suppress! Nagtanong po siya sa akin, anong barangay ang pwede nating puntahan, lalo na ngayon, ang mga naglalaot ay walang hanap buhay ngayon. Kahit po namin ang bayan nila, hindi po kami nagdalawang isip na pag na-receive po namin yung text na kailangan ninyo ng food assistance, nag-schedule po kami agad-agad. Na-aksidente po kami, pauwi na po kami galing po kami ng bayan. Sa awa po ng Diyos, hindi po namin nakalain na magkakaroon kami ng medical assistance. Hindi po siya nagdalawang isip na bigyan kami ng tulong. Ang bilis po ng paglapit ko. Papasalamat kami kay Luigi Villapuerte. Nagbigay po siya ng ayuda para sa lahat. Wala po siyang pinipili. Napakabait niya pong tao. Proud na proud po kami sa kanya. Kami po, Binahan Proper. Famous na famous dito si Luigi. Talaga happy. Happy yung coastal area na tao. First rule na gusto ni Luigi talaga, after this event, lahat tayo masaya. Sa tingin ko, Luigi, great job. Go Megs! Congratulations sa iyo sa pagkakaroon mo ng baby, ha? Di sana po ay patnubayan kayo ng Panginoon. Sana po kung nagtutras ako kanina, makakapag-lips to lips sana ako sa iyong kapatid na si Sir Luigi. Yeah! Ngunyan na daw, magmakon po ko na sa wakas po, matutubod po ang pangako ni Governor Migs ng Department of Labor and Employment sa Indagabos na kamo po ay makakareceive po ng ayuda ng food cart galing po sa national government as yung provincial government. Agayanan kong tabang ni food cart na pinaon ni Villafuerte, mas magiging presentable po ang mga small business owners tignan sa kanaman. Kay Sir Luigi, take care po! Iniyo pong bagay na iniyong tinaok sa kuya, makakatabang po ni sa kuya sa pagtitindahan ng mga pagkakan. Kasi iniyo, pagtataon ninyo pagkabuhayan, pagkakan sa araw-aldaw. Nang dahil din diyo, magiging presentable na pagkaratinda, bako nang warak-warak nagkadag. Kumbaga may tamang lugar na, kasi mapapakaray na sa muyang lugar na maging progresibo. Dakulan pong pasasalamat. Nag-abot na si food cart. Maugmana po kami maray. Nag-abot ng paratinda, maugmana. Mas nagayunan pagtinda kita uniform ng food cart, presentable. LRV live, LRV love, and LRV serve the people.
Ramrag kaninyo ngamin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyanin Sabado. Abado na naman, madaliun sana ang aldaw. Itsa 25 kan bulan na September taon 2021. Talado Technical Engineer James Oco, ang lalaking laging mabango. Abulin ng mga kadalagahan. Yaon man sa information si Aldrina Orlanda and si Rodel Sisa. Sa transmitter site, Joanner Divilla and Babyface kan RPN Family. Kay Banan Taman Duman si Jimmy Guanzon ang satuyang maskuladong PSG. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sumayong panghanda, mga raji na sana o magbisita sa simbahan, mga G, magpasalamat sa mahal na Diyos na tinanpa kita ni na kumpleanyo. Madagdagan sa tuyang mga edad. Kung mayong paghanda, pansit ba ito gayon? Pwede na yan. Pagsalo-salawan kan pamilya. Taan na pansit kanton, mas mahal. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo. Danay man lugod na pagkami naruutan kan na lambang mag-agom, mairayo man sa mga tukso, asin magbigayan, ano? Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Kung mahanda, pamilya lang po ang nasa tuyang kaibanan. Dahil nang una, magparaberisita, magparapakipamista si Padimadi. Mga katrabaho, tangarig na kita magkaharawan po ng COVID. Mahala ta sa naga, implementado na kasubanggi pa ang weekend lockdown. Mayong ruwas-ruwas, stay at home. Ang lambang pamilya. Garo man sana banding ng pamilya. Oy, pero magtaga i-exercise po abang naka-lockdown. Mga G sa mahal na Diyos, mag-exercise para relax lang po kamo. Relax lang kita, dahil magpara-stress, dahil magpara-radit, taan na pagparadit. Nakakakuha pa kita dyan ng alta presyon. O diba, hilang sa puso ang sa tuyang ikarimati bako ining coronavirus. Dahil po yan sa naglalangkaw, nagtataas na bilang kang coronavirus, kaya nagiging heightened na mas nagiging mahigpit man kita sa community classification, quarantine classification. Kaya mawawara lang po, magiging lifted lang ang sarong lockdown na lugar kung magbaba na po, maguros na ang kasukan COVID. Kaya dapat ang China panimbagon dahil sa salot na coronavirus, tali bagad aka ini sa indang nasyon. Ading pesting salot na coronavirus. Kaya ang iba, dahil na daw ngayon kang magparakarakan kan mga dilatang gibo sa China. Mga canned goods na yan, sa diba ay indang ngayon. Minsan pati may mga nadadalang kita sa post sa social media na mga pagproseso, paghibo ng mga dilata baga kung ano na sana.
Kanya kung may sauspok man ang tirada. Mayong madaog po na pirming malinig ang sa tuyang kakanon. Kung pwede, iwasan ta magparakakan nin mga dilata. Kadakol nakako ang hilang sa mga pagkakan po nin mga dilata, maski nga ni frozen foods. Ang sardinas, kung bakong bakbakon ang sa imong kublit. Minsan kung allergy po kita sa mga dilata, arog kan sardinas, kung nakaka-allergy po sa tuya, kagaw sa nakitang kagaw, baka magkabarakbak ang sa tuyang kublit. Tapos minsan yagba, magatulong daw ngayong maray para nagkakalangay kong sardinas. Di ba? Napilay pa ta, tuminaas o uric acid. Ang sardinas po, sa may pinakang halangkaw man na uric acid. Diyan kita nakakakuanin na gouts or rayuma. Ayan. Ining mga maasgad na pagkakan ng mga dilata. Minsan ining corned beef maalat mambaga, lalo na ining mga sausage. Ining mga ano nga itong dilata pang iba dyan na mga nasa puro kandila ko. Ham or Christian ham nga ni, may masgad pa. Kaya mas marepang magluto na sana po kita nin itlog, pwedeng lagaon. Ang linagang itlog, half cook nga ni, serbi ng pamahawan po yan eh. Itong dahil pa matagas ang kapulahan. Lagan mong kadikit na asin ay masiramon sigup-sigupon. Serbi ng pamahawan, masustansya pa kaysa sa mga dilata. Grabe po, si ibang mga negosyante man sa Naga, nag-arangal na nagkabirigla. Kan pag deklarang week in the ECQ. So iba kaidang mga negosyante dyan sa Naga, naga-loan nin pang dagdag sa negosyo maninda. Di siyempre may oral daw na babayaran yan sa kaporsyento. Suba-subahon mong biglang lockdown, di ining Sabado, Domingo ninda, sarado ang negosyo. Lalong magiging pirdi, lalong malulugmok sa kautangan ang ibang negosyante. Confirming araw kanian magiging pangyayari. Kaya mareka yan, may mga nag-aangal na mga tao dyan, mag-suggest na lang kamo para dangugon ang suggestion ng lokal na gobyerno ni Mayor Son Ligacion. Kung paano dahil maapektaran ang sendong negosyo, ang ekonomiya, ang pagbuhay kan mga tao. Lalo na itong mga malalockdown dyan, ang mga pamilyang mayong pagkakan, dapat ayudahan yan kan local government. Tawan ki pagkaon. Tahirak man doon sa magugutom. Kung duwang aldaw kang naka-lockdown, kundi ka lamang pagkakan dahil makaman pang bakal. So, duwang aldaw kang guslok. Kawawa ka naman, magagadan kita kanina sa gutom, bako sa COVID. Kaya dapat balance yun pong maray talaga. Asin dapat preparado ang local government sa gabos na pangyarihon na dapat masuportaran man itong mga taong na-lockdown. Maski sa ibang munisipyo and local government. Ito man pong mga granular lockdown na ginigibo sa mga barangay, suna-suna, street. Dapat po maano po nindo yan, mga taong nala-lockdown, granular lockdown man yan, masuplayan po nindo ng pangangaipo ninda, ng pagkakan, kung ano pa. Ang gobyerno dapat preparado sa bagay na ini. Ang gobyerno man sana nagigibo ng deklarasyon kan lockdown saka granular lockdown, di ba?
Tangarig de po ka mo tuktukan sa boto sa maabot na eleksyon. Pero may report kitang revisyon alin sa luwas. Bicol Connection Report. Nasa linya ko niyan si Philip Barasina or si Rocky Bayobo. Good morning kami. Ako po ang kunyan, nag-aagad pong tabang. Na-stroke po kaya ako. Maagad ka po. Tabang sa Kapuerte. Headquarters, digdi po sa Iriga. Taga saan ka po? Hello? Ay na daw. Baka Hello po. ano pong pangalan mo? Hello. Ano pong pangalan mo? Anong pangalan mo, sir? Hello, anong pangalan mo, tabi, sir? Yun, Hernandez na lang. Yung biskado sa Kuya Egdi sa party ni. Joe Hernandez. Sa anong barangay po ka mo? Anong banwaan? Santiago yung nabuha po, Sunuan. Na-stroke po kaya ako. Joe Hernandez kan anong barangay po? Ni Santiago yan, digdi po kami sa Sunuan, sa Kagas. Son Juan, Santiago Old ba yun? Hello? Dahil kayo na Nakahigda po ako, pero dahil man ako nakakabuhat na. Ano pong tabang ang gusto mong i-text mo pa dagos po na complete address mo, pangaran mo, complete address, edad. Taka ano po ang gusto mong ihagad ding tabang kay Gobmix Villaferte sa Kapuerte, headquarters nila para sa medical assistance or financial assistance. Agad po akong kunyan, radyo, pwede po akong tawanan. Ay, radyo. Radyo po, transistor radio. Na-stroke po kaya kung may akong libagan digdi. Ay, iyo po, okay. Tayo paabot ko po, okay. Sa kabaka si manager, magtabang man sa mo, magtao man ng transistor radio. Asin matabangan ka man po kang Kapuerte, medical assistance. O sige po, salamat sa pagbaoy sa Laukan programa. Po. Okay po, salamat. Mapix na lang po ako sa iyong ngarang ko. Sige po, okay po. Salamat na mare po. Kumusta po dahil ka na pala nakakahiro-hiro mo niyan? Nakakabuhat man ako magakaan. Pira na po edad mo? 64 na po. Na-stroke po kaya ko. Na-stroke ka po, oo. Bali, anong pong aning barangay ka mo? Santiago ba yun? Santiago yung nabuha. Santiago yung nabuha ka, Marinisor. 64 years old ka na pala, sir. Anong dating trabaho mo po? Ay, kahit ito po mananahi ako. Sa diri kong kunyan, ililang sa araw. Po, kahit itong may stroke na ako, hindi na ako nananay. Naguling po kaya ako. Iyo po. Kumusta po? May pamilya ka po? Yaong puan sa emong agom o ano po? May nag-aasikaso sa emo? Iyong puan agom po, yung nag-aasikaso sa kuya. Ngunyan, nakilay ako sa akin kung ano na ko, makisar mo ulit sa inda. Takun maraya ko, uli, giraray ako duman sa kunya, sa kuyang harong. May harong ka pa pong iba? Ha? Agkupay kang ibang baloy? Siguro po akong harong duman sa may tangod kan sementeryo bago mag-abot. Sige po. Paray ka po, Git Wilson po. Sana maramasay yung kanimisis mo. Tangarig maulay an sa imong hawak.
Tabaka ang blood circulation matabangan sa pagmassage. Saka po pangaji lang po kita sa mahal na Diyos na marahayan pa man po kamukan sa indo pong kamatian. Salamat sir, Mr. Joe Hernandez. Sige po. Sige, salamat po. Si Mr. Joe Hernandez pala na na-stroke po. Gusto mo na magagad tabang sa Capuerte headquarters sa Iriga City, Gigob Mix Villapuerte. Saka ki Manager Melvin Barayoga, baad matabangan man ng transistor radio. Manager, tanan na ka man sa ng transistor radio. Sa mga winner mo, o si Mr. iba mo na ni sa tawa na ning transistor radio ta nga igwaman da siyang pagkalibang-libangan ta siya pala na stroke o tapos kumbaga sa na stroke siya na buboring manggayod or nabuboring man and wala mang pagkalibang-libangan da. Pero yan man sa iyang misis, may nag-aasikaso man sa iya. Pero ugmaman baga kaya sarong taong na tatawanan po nin regalo. Kaya ingawahon ta na ini pong matabangan man ini akan na Capuerte medical program. Kung ano man ang pwedeng maitabang ni Gupmix sa kamatian niya, na-stroke pa lang siya. Nakakabuhat man siya pag makakan po. Lang po ining programang ini kung makakatabang po sa mga kababayan ta na ipaabot sa mga nanunungdan lalo na sa Capuerte medical assistance yaon dignan headquarters nila sa Iriga di Gobmix Villapuerte kung mahagad ka mo ning tabang sige po ining programang ini i-open ta para sa indo asin kung kisay pa man ng mga gusto nindong idulok na mga politiko ang sedo nga agado na tabang i-try tano po as maray na itong makatabang kita sa kapwa asin makapaugma kan sa indang mga buot asin puso. Sabi nga ni ito da ang mga senior citizens na mga pensyonado. Ang iba, happy. Ang ibang munisipyo nakaka-receive na kansa ng pensyon, may payout na. Ang iba man pa, sakod sa ngunyan. Yan, naputa, digdi sa Irigan, mga senior citizens, DSWD, Region 5. Haputa lang kung permina sa daang naoktaba. Taonin na pensyon sa mga senior citizens tamang po. Saka ang ginigibong follow-up kan sa tuyang local government unit sa Iriga. Pero ang mga senior citizens po pwede magdulok dyan sa opisina kan SSS sa Iriga. Open sindangon yan para sa loan na makapag-loan ka mo. Mayong-gayong requisitos, ID lang. Xerox copy kan sa inyong ID. Pwede ka mo mag-utang poon 3 bulan, 6 na bulan, hasta sa 10 taon. O unloan na yan, di sa ng porsyento sa inyong babayaran. Saka sa monthly pension na kayo din yan ibabawas. Bako, gabos na computation, uubuso na ang pagbawas. Ang pag single kayo sa inyong, garo 50% kan sa itong nare-receive na pensyon. Kaya may mawawalat pa man po giraray. Pero kaya po, personal ka mo na mag-apply ka ning loan na yun. Tabang ini sendo parang ngunyan na pandemic. Personal ka mong mapirma kaya itong application form and mapili ka mo kung pirang bulan ang dapat na o gusto nitong
pag-loan. Ano po? Kawawa naman yung mga senior citizens natin, mga vulnerable pati ito sa COVID-19. Kaya dapat tulungan natin. Lalo na ito pong DSWD, and sa inyong programa, mga pagtabang dapat perming yaon, ano? Itong mga tabang nindo baga sa shelter assistance, ng emergency shelter assistance sa mga nagkagarabaaning harong, mga nagkadaramits na mga harong na kababayan ta. Sana i-release naman nindo yan, DSWD. Langkag na, naglalaba na, mga liog kan sa tuwing mga kababayan. Ay na daw nga itong 30,000 sa total damage, or 5 to 10,000 man gayod para sa partially damaged. Ang total damage ang medyo mahal-mahal duman. Or mataas-taas ang ayuda kan sa tuyang government. Na ipapahagi po yan sa DSWD. Gaya ng mga tugang, nasa linyaman ko niyan si Karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Karundang Philip Barasina, maray naramrag ka ni mo. Medyo na tagitian kayo ako Ipasok mo. Salamat, Tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Anong klaseng tagiti ang tuminama sa imo? Medyo ibang klaseng tagiti Maka tagisi. Oo. Nagsasabit bag ang boses ko. Kung tagisi, talagang malanit yan. Ito ba ang tagisi? Baga ito, ang talayog. Iyo nga ni. Na minatama sa dito na garo perdigonis. Dahil garo ambon ini, ambon sa ka lipot sa air condition room tadig di sana Wala ko, nakahalon ka rin tagisi. Ini kayang aircon tadig di sana ang susbo, talagang maagnaw. Sobrang lipot. Nagtatama sa likod ko Dapat may hapin ang likod mo. Iyo lang yan ang kulang ko. Taday ko nagdaraning pang sapi. Kaya heater. Heater. Ay pangyayaring buhay. Anong barita, Lip? Ay, good morning kay Diri. Ay, good morning kay Mr. Diri Ibarita and kay Mrs. Dorothy Ibarita Mansi and my ghost, mabuot, matinabang na Chief Political Affairs Office of the House of Representatives sa opisina ni Congresswoman Josel Portuno duman sa being made by the Kongreso, di ba? Ang mga sabitang pangunahin o mga ano itong tamay naglalaog digdi yung ibang boses? Lip. Ano ni yung barastusa na kayo iniyo Ano tamay iba na digdi yung naglalaog sa tuya? Ano to, Lip, tamay ibang boses na naglalaog sa tuya digdi yung? Iyan nga nang pinagagalas ko. Garo niya ako nalalaog na ni aliens. Garo may alien na naglalaog digdi yung Sa tuyang estasyon. Pero nasa sabutahe kita niya na pagkaga. May biglang naglaog digding ibang boses. Pangyayari. Masakit na kung araw kaya nakaka-penetrate ang kikik. Si Dere Barreta, sabi sa kuya, ngaya ang importante basta perming may bao. Mahilig kayo ni sa bao. Aramon, bao doang klase. Baong nagpaparaibi, baong gusto ibian. O arin dyan ang duwa. Pawikan man ito, so nag-iibi. Arin ang gusto, ang bao ubaga, paros parehas siyang kampawikan. Dakula bagan pawikan. Sa dagat yan, ang bao sa tapang. Ay, iyo. Itong pawikan. Kung profile kayan, halos nagkakaparehas. Nadit lang ang bao. Tanong mada, ano ang sekreto kan bao? Basta igwa ka dang perming bao. Sabi ni Dere Barreta, garo perming kang rilingawon. Ay, nakakabanda tapalan kung may bao ka ta magiging rilingawon ka.
Oo, kaya dahil dapat magparakapot nin ba, oo. Ta, kung panlingawon ka, iba na sa imong nakakaputan. Hindi mo nga lang gadano. Oo, yan ang dipisil. Pero ako, an ba, oo, kinakakan ko lugod. Ano man ta? Maraming, sabi, pampagana na yan sa buhay. Ang bao, pag kinakan mo, pwede mo man yan hamilon o hanggang sa dila-dila ka lang? Pwede man dila-dila. Bao o baga, pinag-aadobo sa na yan. Pero Ayaw man ako, ibang luto. kung ako, pagkakanon mo ng adobong pawikan, hanggang sa dila lang ang gigibong ko, takot akong hamilon yan tabaka, dahil matunaw sa bituka ko o sa tula ko. Lalo kung supayo. Lalo na kung supayong ka na pawikan ang mahamil mo, diba, aday ka na makabawil. Oh, yan lang. Hanggang sa dila-dila na sana, mamangkayod maraot kayo kung parong-parong o dila-dila na sana ang gibunta sa Pwede adobadong kaya pawikan. kapot-kapot na sana. Or durdot-dot na sana, no? Dawa nga ni... Oo, dahil mo lang pagkaputan nitong payo baka tek ibon kayo. Ay, baka pangilong ka, no? Pero ang ngipon man ang iguan pawikan. Ay, kunyang patan mga ngipon mo kan bawo sa ka pawikan. Anong mga duwa tulo sana, pero kunyan, darakula. Ang paguna ko, saro sa nang ngipon ang pawikan na dakula. Para lakbangon ang ngipon. Paguna Ang ko, pawikan sa kabawo. paguna ko, saro sa naan ngipon niya ko, dahil man makakagat ang mga muruta kaya. Tulo Iba pa man lang. to. Iba man na kunyan to, ngipon ka na bao. Pagsarong ngipon sana. Uy, anong marere mong barita dyan, Lip? Kunyan baga tabi karundang Joey, ning dyan sa Banwaan ka na buhi, talagang pag-abot sa kandidato, ining si Governor Mig Villafuerte, makusog yan sa Banwaan kan buhi. Sa Banwaan kan buhi. Alagad, pag-abot sa iyang mga kabuhan, itong mga magiging kandidato niya dyan, baranga kaya ang grupo ni dating Alcalde Ray Lacoste saka si Vice Mayor Jofred Balagot. Taan gusto man ka ni dating Alcalde Ray Lacoste magiging running mate niya, iyo si Kagawad Christian Etchepari. Oo. Angon yan, ining si Vice Mayor Jofred Balagot, ang sabi sa kuya, kaya ang loyalty ko, yawan sa Villafuerte. Kaya ang magiging mayor ko, si RPL Manggiraran. Pero sa inyo nga ni si Gobmix makusog. Sa Banwaan kan buhi. Sa Banwaan kan buhi dahil sa tabang ni RPL sa ni Jofred Balagot. Oo, yan. Talagang ining si Vice Mayor Jofred Balagot dahil pinapabayaan si Governor Mix Villafuerte dyan sa Banwaan ka na buhi. Iyo. Pero kumusta ang magiging laban daw ni RPL kontra kay Mayor Margie Aguinaldo ngunya na paaboto na 2022 election? Medyo dorodehado da si RPL, sabi kan mga taga-Banwaan kan buhi. Iyo iba talaga ang Kaya incumbent. siyempre nagpahingalo baga sa politika si dating Alcalde RPL. Tapos ining si Mayor Margie Aguinaldo pa-champion. Siyempre dahil man yan basta mapahunod. Hindi madepende man giraray sa mga pag-iriba ni dating Alcalde RPL kay Vice Mayor Jofred Balagot saka sa iyang mga kaalyado dyan. Iyon masuporta sa iya. Ayun. Siyempre pwedeng madagdagan. Sa esperto man yan ni Governor Mix Villafuerte, kadakol mga natatabangan na mga punong barangay dyan sa Banwaan kan buhi. Siyempre kung sa mga punong barangay
an suporta ka ito hagado ni Governor Mix kung isa sa iyang magiging official na kandidato diyan sa Banawan kan Buhi, dahil man maduwang magsuporta itong mga punong barangay. Diyan sa Banawan kan Buhi, halos ang mga punong barangay, sabi nga ni Kayan, ang suporta, yaon pa man giraray, kay Governor Mix Villaferte. And pwedeng madara si dating alkalde RPL. Kung ano na hagado ni Governor Mix dahil sa mga ayuda tabang na ipinagtao diyan sa Banawan kan Buhi. Siyempre, dahil man yan masayuman mga punong barangay na mga natauanin na nakulang mga proyekto dyan sa Banawan kan Buhi. Natawanin na nakulang proyekto ka na probinsya ng Camarines Sur. Ang Banawan kan Buhi, baga kadakol dyan na tabi karon ng Joey na mga na ipaaman ng mga proyekto si Governor Mix Villaferte. Pakusa ng mga covered court, hindi guwa pang mga eskwelahan na pinagtawanin na ayuda, tabang kan gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Kaya siyempre ang mga tao dakula man na suporta kay Governor Mix Villaferte. Tapos hindi man sa Iriga, sabi nga ni Kayan, nagtuturunugan pa sa congressman, congresswoman. Pero ang Iriga, may mga nagsasabi na gusto nila pagbabago. Pagbabago kan liderato sa syudad kan Iriga. So, anong klaseng pagbabago na? Diyan na maririsa kaya si Governor Mix Villaferte baga sigan libot-libot digdi sa syudad kan Iriga kasi talagang ipinapahiling niya na sincero siya pag-abot sa pagtaon niya na serbisyo sa mga namamanuan ka na syudad ng Iriga. Pero dyan na Kapwerte, nakadakol ng mga natabangan ang Kapitolyo Provincial sa pagikan Kapwerte na yaon sa Iriga. Halos din naguhuro ang mga tao, naghahagat ni na bulong, mga pambayad sa hospital, talagang dahil sinasayumahan kan Kapwerte pag-abot sa pagtaon ni na tabang duman sa mga taga-Iriga. Kunyan, yan ang pinaghahanap kan ibang mga taga-Iriga. Sa Iriga ngaya, pera ngaya kan mayo pa so hospital. Saan City Hospital pala tabi karon da nga Joey na pinagsasabing halik ki Senadora Laila de Lima. Nakakunyang pa lang kayan. Multipurpose building. Ay, pangyayari. Pag-abot sa DPWH. Karambugan pala nang nangyayari. Garo gigibuhon itong second case, yung City Hospital. O di sa ngunyan, bako pang hospital pala. Bako pa. Multipurpose building ang gigibuhon. Dapat kaya magturul-tulan sana. Mama, may sinasabi kung Putol-putol na lip, ang saya mong signal. Putol-putol na ang signal mo, lip. Dahil na maintindihan kung ano ang iyong sinasabi, Karundang Philip. Mga tugang, sa report ni Karundang Philip, makusugunda po ang kandidatura ni Governor Mix Villaferte sa Banawan kan Buhi Camarines Sur. Por medyo kang kadakol siyang project na itinatao dyan, asintabang. And yaon man po ang suporta ninda
former Mayor Ray Lacoste, and incumbent Vice Mayor Jopred Balagot. Dawa po nga ni sinasabing si RPL medyo diado sa laban sa incumbent mayor dyan, pero iingawan man daan ni RPL na siya naman ang gumana. Kung paano yan, bahala naman sinda sa mga estratehiya ninda, no po. Diyan kaya ang makauuyam, ta si RPL, ang running mate niya, si Jopred Balagot, bako sindang maray na, mayo sindang maray na pagkaintindihan. Tang gusto da ka ni RPL na maging running mate, si Itchipare. Si Kagawad Itchipare. Iyan ang gustong maging running mate. Mayo na kayong trust. Lost of trust na kaya, in confidence, si RPL ki Balagot, kan last election, gana da si Balagot sa sayang barangay, alagad si kapartner niyang naggasto sa iya, kanakaaging eleksyon na si RPL, Ray Lacoste, daog na maray sa barangay ni Balagot. Napaano ngayon na ako pa ngayon nagtaong panggastos kay Balagot para sa samuya ngayang grupo na dapat ngayon kaibanan duman sa operation. Kung paano paganahon si Balagot, paano man siya manggana sa barangay ni Balagot. Sa kata sa resulta kan eleksyon, ang gana si Margie Aguinillo for mayor, dinaog si Ray Lacoste. Kaya nawaran ng tiwala po, taga-Rotrenaidor daan ni Balagot. Kaya ang problema man, although ang magiging pambato, pan-opisyal na panlaban for mayor si Ray Lacoste sa buhi, kan Team 1 buhi, Team 1 Kamsor, dahil man siya inuyunan, kan lokal na direktoryo na sa iyang maging running mate for Vice Mayor, si Jopred Kagawad Itchipare, dahil sa inaapod na equity of the incumbent. Kung si Say nakapartido, nakatukaw na Vice Mayor, iyan ang dapat na mag-running mate sa saya. Kaya, kung padagos na magtataga trinayduran pa manggiraray ang ibang kandidato sa party kanbuhi, malamang na mapabor ang boto kay Margie Aguinillo. Kaya dapat magkasaro ka mo, maayos ka mo dyan, si RPL sa kasi Balagot. Tangon yan, ang pirming kaiba-iba ni Jopred Balagot, si Kagawad Ting Villadares. O malayam ta kung si Kagawad Ting Villadares. Saka si Balagot, nagpupormamanin na mga political strategy. Kung paano man giraray na pasakitan si Ray Lacoste, kaya dapat magkasararo ko na dyan ang Team 1 buhi para sa karahayan na maray na resulta kan na burutuhan sa endong grupo. O si Gubmix, sinasabi sa barita na talagang makusog sa party kanbuhi dahil kan mga project ninda Congressman Portono and Gubmix Villaperte sa buhi. Lalo na ini pong covered court, bagong covered court sa buhi, iguana po dyan sa Partikan Barangay Lourdes. Mga patinampo, mga livelihood program, educational program. Ining sa Dulip, sa DSW, kung ano pang mga tabang. Kaya medyo makusog po talaga dyan si Gubmix Villaperte sa iyang magiging kalaban. Ako untaman sa dae, ang katotohanan, si Mayor Madel Alpilor, kung talagang iyon maglaban kay Gubmix, dahil ang konsentrasyon niya man, ang focus niya man digdiyo sa Iriga City, sa Iriga City, lamang talaga si Madel sa buto kay Gubmix. Ako untayin sa dae, talagang pwedeng iyan ang magluwas na resulta. Correct me if I'm wrong, dahil si Madel nakakonsentrate man sa pagiging mayor niya sa siyudad kan Iriga. Ngunyan nga ni, na nagtataga, witik-witik siya ng mga project sa ibang banwaan, natutuyaw siya ngunyan. Kasi ang sarong alkalde, dapat pirming yaon sa iyang siyudad na nasasakupan na siniserbihan.
Ay kung si Mayor Madil minsan, yaon sa Naboa, nananao man, nagtatagapitik man ng kadikit na project. Yaon sa Buhi, nagtatagapitik kadikit project. Nagtatagapitik project sa Bula, Balatan, asin Bato, Bula, Baaw. Natutuyaw siya kan public. Dahil may mas dapat priority na dapat tawanan ng atensyon ni Mayor Madel Alpilor sa syudad kan Irigata, iyon ni ang sa iyang ginanahan na syudad. Para maging mayor siya, may sinumpaan siya digding obligasyon sa mga constituentes niya na tawanan ng dapat atensyon and focus and priority. Nakikustyon nga ni si Mayor Madil na nagtatagapitik ng project, nagtatagapitik ng ayuda sa iba-ibang munisipyo sa Rinconada. Nakikustyon siya kung ano sa iyang ginagastos. Hali sa personal na bulsa or hali sa kaban kan lokal na gobyerno. O yan ang gustong maaraman kan publiko. Kundi sabi ka ba, si Mayor Madil makwartaman. Si Mayor Madil, saro sa pinakamayaman man na mayor sa Bicol. Dahil ta ngayon mairirong ta, aki ba ka ngayanin na aloy man na nagsilbi sa publiko. Kaya ngayon, si Mayor Madil makwarta ini. Kaya posible ngayon na ang kwartang ginagastos man ni Mayor Madil, baka ngayon hali man sa iyang personal na kwarta, sa iyang savings man. Takun ang gagastoson niya, habang mayor pa siya, habang dai pa po nag-aabot ang filing kan certificate of candidacy, na kung ang gagastoson niya ang kaban, ang kwarta na hali sa kaban kan lokal na gobyerno, makikustyon niya siya dyan. Pero aram ngayon ni Mayor Madil, na dahil niya pwedeng mitiran ang kwarta, an ira o an kwarta o an savings kan lokal na gobyerno kan Iriga. Dahil nga aram niya yan as local chief executive na bawal yan. Kaya posible nga dahil may savings man siya, may kwarta man siya, na saro nga sa mayaman na mayor digdi sa Bicol, saro nga sa mayaman digdi sa Bicol, si Mayor Madil. Talaga nga may kaya man ini. No? Kaya nga pwede nga yung sa mga pigtatagapitik niya man na padit-dit na project, posible nga yang hali man sa sadiri niyang savings. So, makitang problema niya ako dyan. O at least naghahapot sana ang public. And, ang gusto kan publiko, uyunan ang sinasabi na angat ni Congressman Elry Villafuerte, ang ama ni Governor Mix Villafuerte, na ang gusto talaga ni nindang makalaban ni Gov Mix, si Mayor Madel for congressman. Tangarik magayon man asin buhay na buhay ang eleksyon. Asin ganado ang mga elektorado sa Rinconada area. Takon taoning regalo halimbawa si Mayor Madel. Triple. Or baka nga ni 5 beses ang itataong regalo kang kampo kan Villafuerte sa Rinconada sa mga elektorado. So, kaya garoog maho na maraylugod ang mga elektorado ay sa wakas magiging maray-ray man niya ang buhay tango niya na pandemic sa maabot na eleksyon. Tama kamakon mong pagnanaong regalo si Mayor Madel. Mananaon ng regalo man si Gov Mix, saka si Kong Elre, si Kong Sal Fortuno, Congresswoman Jo Sal Fortuno, magiging apat. No. Kaya mas dakulan ipapanaong regalo. Kaya data aram lang, kung gusto lang pamation ng kadaogan kan Villafuerte, makakalaban ni Gov Mix for congressman sa Rinconada, tapig prepararan nila talaga. Kumbaga sa sa logistic ang pag-urulayan, kumbaga sa talagang magiging happy ang mga botante sa Rinconada. Pero yun ang ipon analisasyon ta makusog si Gov Mix sa Rinconada. Sabi kan ibang mga political analyst. Dahil ang 5 mga mayor digdi, yaon sa grupo ni Gov Mix. Ang mayor kan Naboa, si Mayor Persimbulan, kaya makusugon man dyan si Gov Mix sa Naboa. For medyo kan grabbing project na itabang dyan ni Gov. Ang mga legacy niya dyan. Sa Bartican Bato, si Mayor Frank Bernaldez, kalyado ni Gov Mix. Grabe man ang project dyan ni Gov Mix. Tabang ni Gov Mix sa Naboa, Bato, grabe. Lalo na sa Balatan, Talcomesta. Si Mayora Bagasbas,
kalyado ni Gubmigs. O, pira na tulosan mayor ni Gubmigs. Tulo na. Sa bula pa, nasaro sa pinakamayaman man na mayor, dahil mabaya ang kayamanan kayo, baka medyo mas mayaman-yaman ini si Mayor Migay Ibasco ki Mayor Madel. Si Mayor Migay Ibasco, palibasa AAA contractor, naging mayor pa, kaya medyo saro ini sa medyo mapirak mayaman na mayor man sa Rinconada and Bicol Region. Kalyado yan ni Gubmigs. Grabe man ang tabang yan ni Gubmigs sa bula. O dangan sa party kan baaw, talko mo ista. Landslide nga ni. Kanakaging eleksyon ang grupo dyan ni Mayor Jeep Vicinio. Pon sa governor pababa sa municipal level, sa councilor. Kalyado man ni Gubmigs. So, 5 ng mayor. Ang mayor sa Erica, as in mayor man sa Buhi, man ang magkalyado sa lado kan opposition, kan administrasyon, kan probinsya. Okay, digdi pa lang, alimbawa gumana, lumamang si Mayor Madel sa laban sa 2022 election sa Erica. Sabihin tanang duman sa Buhi, tamakusog si Gubmigs. Parapantay lang ang sa indang nako ang buto, pero pag-abot sa nabuwa, sa kaduman sa nabanggit kong mga banwaan na kaalyado ni Gubmigs, dyan malamang man si Gubmigs. Iyan ang totoo kayan. Dahil, dyan man nakapokus si Gubmigs sa pagtabang sa mga banwaan na ini. Pati nga ni sa Iriga, sa totoo lang, daita yan pwedeng ikaila. Grabe ang tabang ni Gubmigs sa Iriga. Last election, kung i-review ta, gana si Gubmigs ki Nunoy na andaya. Kan nakalaban niya baga si Nunoy, dinaog niya ng more than 5,000 boto nga ni. Ang nakapagana, Iriga. And Rinconada ki Gubmigs. Tali namangan si Gubmigs ni andaya sa 1st, 2nd, 3rd, and 4th district. Ang nakapagana lang kay Gubmigs, sa totoo lang, kaya sinasabing, kung ang taga-Rinconada, totoong taga-Rinconada o taga-Iriga, payaba kan mga taga-Rinconada. Si Gubmigs, na dayo, sinasabi nilang dayo kan Iriga, Rinconada, mas pinayaba man ini kan taga-Rinconada. Dahil padangat ninda ang Rinconada. Ang mga tao digdi, dahil ninda pinapababayaan. Mas lalo na sa Iriga and Buhi. Grabe ang suporta tabang ni Gubmigs, maging ni Elray Villaferte, maging ni Provincial Administrator Luigi Villaferte. Kaya dahil po pwedeng irirong o nigaran na grabe ang itinabang ni Gubmigs. Kaya aros 12,000 gayod si lamang ni Gubmigs kiandaya sa Iriga. Samantalang, kaalyado baga ka ito ni Andaya, garo si Mayor Madel na. Pero si Andaya dinaog ni Gubmigs. Bot sabiyon mas padangat kan Iriga City si Gubmigs kumpara ki Nunoy na Andaya. O yan ang matotoo kayan. O kaya po yung Iriga sabiyon tanang payaba man si Mayor Madel. O lumamang siya. Pero pag abot sa iba-ibang munisipyo, dyan mamumroblema. Kaya naglalataw sa mga urlay-ulay sa luwas na talagang kung mapait malaban si Mayor Madel ki Gubmigs, magayon talagang laban ini. Magayon na laban ini. Pero medyo ngaya sa mga nadadangog mi ngayang banat ni Elray Villaferte. Ta si Gubmigs dahil man nagpapara simbag ini sa mga isyo saka dahil man ini bako maning paraiwal. Sa kabako man ini yung bingador pero sa mga nadadangog mi ngayon sa tinataram ni Elray, talagang gusto ni Elray lumaban si Madel kay Gubmigs, tagaro gusto lang panamito ning kadaugan. Ta si Mayor ngayon Madel, pero may baga ngayong sinasabi, gana man siya sa eleksyon, pero may man siyang nanggagana, dahil pa siya dinaog, kaya garo gustong panamito ning kadaugan ni Elray Villaferte, si Mayor Madel, kaya gusto niyang palabanon kay Migs. Pero may mga dugay naman kaya malay mo kung may mga kandidato po kaya na alimbawa ako, nag-aanunsyo na ako, si Joey, makandidatong congressman sa masunod na eleksyon, di ba? Ang gigibuhon ko, pwede akong kumawat.
Sa October 1 to 8 kasi is filing of certificate of candidacy na kan mga makarandidato sa malalain na posisyon pon presidente hanggang pababa sa municipal level, sa councilor. Pagpitsa una limbawa kan Oktubre, nag-file ako ng certificate of candidacy sa COMELEC for congressman. O yan na, for congressman. Di siyempre babararita sa tao. Si Joey for congressman na talaga ngayon. Dahil nag-file na kan sa iyang certificate of candidacy sa COMELEC sa probinsya. Ay pagpitsa 8, bago magtapos ang minuto kan pag-filing certificate of candidacy, nagpadigdi ako sa COMELEC Iriga. Ay si Joey baga ngayon nahiling mi sa COMELEC Iriga, nag-file na naman. O nag-file ako ng certificate of candidacy for mayor. O, pwede ba kang gibuhon yan? Pwedeng mag-atras, pwedeng umabantian sa rong kandidato. As in, pudir niya yan. Diretso niya yan. Daw pa ako nagpara-anunsyo na ako kandidatong congressman, pag-abot kan na ultimong minuto, nagsibog ako, diretso ko mambati yan. Na ako giraray lumaban ng pagka-mayor, pwedeng mangyari man yan. Or pwede man na talagang dumiretso si Madel for congressman, and sinasabi, si Nonokoy Alpilor, si dating city councilor, umanan sa iyang susuportaran for mayor. Or dahita paaram kung ano talaga ang mangyayari. Kaya abangan ta na lang po. Basta si ang Team 1 Irigaman digdi, ang pambato maninda si Vice Mayor Rex Oliva for mayor. Kaya lang medyo ang masaklap lang sa lado kang media. Very shy. Si Vice Mayor magpa-interview sa media. Bibihira talaga. Pero na-interview man po siya. Pero bibihira lang. Dahil hanggang makuha lang kung talagang desidido man siya na magkandidato na talagang mayor or bakit gusto niya mag-re-elect for Vice Mayor. Dahil pa makuha nga ni. Medyo nahihirapan kita na ma-interview si Vice Mayor Rex Oliva. Pero I'm sure na for Vice Mayor sa Iriga, ang konsyal na dawa turog, agko kipurog. Joke lang yan ni Gubmig sa iya, no? Dawa turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservis sa publiko, belated happy birthday pala. Aki konsyal Idsil de Maywat. Magandang laban ito. Magandang laban ito. Kaan makakalaban kasi ni Vice Mayor, for Vice Mayor, ni Idsil de Maywat, si Sani Maestradong, para yung maray na konsyal ini. Ngunya, na incumbent. Si konsyal Idsil de Maywat mga tugang kung sa work experience sa public, sobra ka qualified. Kumbaga sa overqualified. Parehas man ni Saning Maestrado. Puro maray pati ini. Kaya perting bakbakan ini. Salado lang kan pag-mayor sa Iriga, kung baga, assuming lang ini, dahil tamang pinapanginutan ang mga nagkakandidato, assuming lang ini. Kung si Rex na Oliva talaga, makakalaban si Nonokoy Alpilor, medyo sabi ka ni ba? Sabi lang po ka ni ba? Kung sa experience sa pagtrabaho sa gobyerno, asin sa publiko, medyo lamang na maray dyan si Rex na Oliva. Kung sa edukasyon na naman ang pag-uulayan, lamang na naman si Rex na Oliva. Lalo na ngayon sa sintabo. Malamang si Rex na Oliva, taan masuporta kay Rex Palan, si busing niyang Sal Fortuno, Teacher Josal, Mix Villaferte, Elre Villaferte, asin kadakol pang ibang negosyanteng darakula sa Iriga, ang susuportaran Rex na Oliva. Kaya grabe ngayon chance. Kung mapakarhayan lang ngayon ni Rex na Oliva, ang sinasabi ngayon kan iba na pagbabago sa syudad kan Iriga baka ngayon makamtan. Na for the first time, ang Rex Oliva mapili. Si Nonokoy, sa totoo lang, magayon man sa iya mga plataforma de gobyerno, pero nalalamangan lang po siya. Aram po kayo nito, ang mga butante madudunong na po sa panahon na ini. Lalo nang nakatukaw, incumbent Vice Mayor, labo-labo ang tabang na ipinapanauman ni Vice Mayor sa mga taga-Iriga. Kung baga sa nakakatanom na, nagtatanom si Rex na Oliva sa Iriga, sa enterong barangay, tangarig pag-abot kan harvest time,
maani na lang po siya. Maani na lang po siya. Kaya, kung mangyari po ang bakbakan sa 2022 eleksyon, o kamo na po ang magatid-atid, o kung totoo ang mga anilasasyon kanibang tao na nakakaulay-ulay ta, o baliktad sa induman pong analisasyon. Mga tugang, mahanap buhay lang po tabi kami ni partner. Itong ibang mga hanap buhay partner sa Emon, ano, ining iba, idiretso ko na ni. Idiretso ko na ni. It's inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog. Buronyog, ang gabos, para sa igagarahay, Kusog, Bicolandia, gabos na sektor, kahit sa tong rola, Kusog, Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia, Kusog, Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. An oras pong inidara sa Indo, kan Ako Bicol Party List. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa.
white, white. Mag-milky, milky, white, white, white. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Salamat sa partner James sa Oko. Garuman sa Nora Honor, pero yung timing. Oy, kumusta daw si Nora Honor? Kaya ito maganda kandidatong gobernur ini. Si Ate Guy. Oy, tama man si Diri Ibarita na dapat lang magparakarapot ng pawikan o ano to, bao. Na napapanglingaw ang tao. Dapat sa mga tao, tatao magrumdum ng gratitude o pasasalamat sa mga politiko, sa pamilya, sa kapwa na nakakatabang sa satuya. Sa satuya pong katikapuhan, kadaian, asin emerhensi ang pangangaipo. O, kaya siya, bilib siya kay Kung Sal Portono ta. Talagang mayong pinipili kung magtabang. Loyal ang both sabihong kanibang mga politicians. Makanood, magrumdum ng loyalty and gratitude. Sabi nga ni Kung Sal, may mga taong tinabangan siya. Tapos, tinabangan niya na. Dahil man lamang tatao magpasalamat, rinaot pa siya o linibak pa siya. Siniraan pa siya sa iba. Ang mga taong arog kayan mga tugang, kastigo na abuton. Lalo lugod na pagsakit ang mamamatian. Diyan man sa Bato Camarines Sur, ang bakbakan dyan, si Mayor Frank Bernaldez, incumbent mayor. Si Junjun Sirilla, incumbent vice mayor man. Iyon, malaban for mayor, mayoralty candidate sa masunod na eleksyon. Diyan man da sa Bato, kung ang sarong kandidato matinao, may maray na resulta sa baluta. Kaya dapat si Mayor Frank Bernaldez magtaga-buka-buka ngayang palad. Tapos si Vice Mayor Surilla, bukang maray ang palad, pero ang problema, so itutos-tos. Oh, yan sa logistic man ang problema dyan. Kaya kundakol palan burabod si Vice Mayor Junjun Surilla, tabukan palad. Kaysa kay Mayor Frank Bernaldez medyo kuyom-kuyom na kadikitan palad. But sabihin, medyo korkoripot da. Pero daw korkoripot da, pag iaabot ka ng eleksyon, minabiglang buka, duwang palad. Sa kagrabe da ang burabod, amakon mong kadakol ang suporta. Ay mayaman man na mayor kaya ini. Kaya dyan man na question kung paano ang hobi na maltumang sa ganador man na mayor dyan na Bernaldez, kung paano man na makapamata o manggana. Kung sa buro lang parayotik sa alagad ang saro, kumbaga sa sakahan na, kung sa manok, laban duman sa hubin pa, pero Texas man. Kaya ang purustahan ng Curaao, duman manggiraray sa meron. Lamang baya so incumbent mayor. Lamang sa posta, lamang pa sa tindog. One play lang ngayon eh. Sabi ka na nga parabulang. Pero kung nalawig ngayon ang burabod kanubin, na manok, ay baka ngaya makapamata sa rong ralayogan man na ribong man ngayaan na kumbaga sa matagas na nga yung Texas sa laban. Kung laban, buro lang, di ba? Ini-eleksyon kaya ini mga tugang. Uy, igwa pa lang dyan sa rong makandidatong kunsyal sa Bato. Retired US Navy chief pala nini. Ubin pa man, mga lampas 40 anyos pa lang ang edad kid kani. Siga babana-bana nagaro pati future mayor ng dalagang kay niya. Si Boyet, Boyet na pati si si Bogs.
Rimpula. Sa diring tao ni Buyit. Inipalan, mayamanon, may magayon na hotel sa Bato. Agko ki restaurant. Agko ki tarpolinan. Agko ki litsunan ng baboy. Litsunan ng manok. Kadakol pala ng negosyo. Amakon mo man kayang retired US Navy Chief. 22 gayud na taon na nagserving US Navy. Tapos may negosyo pa ini duman sa Lockheed USA. Binayaan ta gusto lang magserving konsyal dyan sa Banwaan kan Bato, Camarines Sur. Dako lang ang nagki-question, taga Bato talaga daw ngaya di. O kaya sabi man ni Bugs Rimpula, matuod dyan. Na taga Bato ngaya ako ta, valedictorian na nag-graduate dyan sa elementary sa Banwaan kan Bato. Nagpuli lang ngaya ko digdi, ta gusto ko man niya mag-service sa mga taga Bato inyo. O kaya sa mga taga Bato, pure man pala ng taga Bato, adi si Bugs na Rimpula. Saka lang yaman palang kadi, anapot lang dyan. Kung pupulpugon ang kamot kay ni, or baad ang kamot kay ni, pag minagogom, daog pa itong parakawat o player ng golf. Baka duwang kamot man kani, intiro man na kumos. Dapat medyo maging korokartistahon lang ang dating kay niyo. May ganahan ini. Taan sabi ta na nga ni, kung ang sarong kandidato matinao, ay may maray na resulta. May maray na resulta sa baluta. Pero kung yabang sa naman nga abuton, kan mga butante, na pagparapalawason mapirak, mayaman, tapos digakod man ang pirak, ay mayo nga abuton ng maray na resulta sa buto pag-aro kayo ng sarong kandidato. Mga tugang, inabot na ako nin oras sa pamamaaram. Salado, ay si mga Facebook live viewers ko palanday ko nagka-barati. Alat daw, tabago ko magparam, barati ko kamo. Masalupog sa Indo ay. Late ko na kamong mababati. Pahinsya na po kamo medyo nag-iidad-idid na. Ang sa Indong lingkod, 32 years old na. Oy, good morning kay Marie Chris Nabag Gokotano. Uy, pambirang apelyido ini ano? Si Abinal Juhenes, an super cute bodyguard ni Mayor Persimbulan Canaboa, nag-watching. Si Jiminay Pristado Bungkay Salba, Jerry Lokyas, Michelle Pasiti, si hermana, si Rosita Rumbaoneri, watching also. Si Dunya Maureen Midroso, si hermana, watching also. Ang pinakamayaman sa Cebu. Cebu ba yun? Si Mary and si Mr. Nestor Yuri. Good morning sa pamilya nindo. Si Juliet Saliente Jojo, also watching. Si hermanang Monica Perique, ang pinakamagayon sa Limassol, Cyprus, Pilipina, pero mas magayon pa sa mga Cypriota. Ay pangyayari niya. Pero may bonus na naman ang sendong lingkod kay hermana. Ay bali, bala ka na. Basta si Sir James Diamond Paglingawi, kaya itong pabango dyan na maamot. Ang lalaking laging mabango, alam na, Sir James Ocon sa kuyang partner digdi. Pero mas may kung matawanan mo gatong pabango mo dyan na nag-amot-amot na pag minala ko, idol, nagwawalat ang bango. Ako nga, pinadaran ako itong irman ng pabangong ito. Habang naglalakaw ako, may nagsusunod sa kuya. Ika po talaga ngayong mahamuto na naglalakaw. Tadap mo niya ako. Maamuton daw ngayong paamot mo. Saan nga hali yan? Saan mo nabakal? Lekom po niya ako ni binakal. Regalo lang niya ako ni kantugang ko hali sa Limassol, Cyprus. Ay, maamuton niya siya. Lalo na kung medyo nabalad ako, lalo ngayon nagwawalat sirang hamot mo. Yan. Sharing man sa gabos-gabos. Tarlac pala si Mary. Sorry, medyo 32 years old na kaya sa endong lingkod. Nag-edad-edad na medyo nalilingawan. From Tarlac po si Mary, sabi ni hermanang Monica. Si Michelle, si hermanang Michelle Pasiti, nagbabati man sa endo. Si hermanang Monica, sa gabos na friends niya sa Facebook. Pinabati niya man sa Rinconada. Si Rosita Rombaoneri, sabi niya, maray na ramrag ka ninyo amin from Davao City siya, okay?
So ibang mga comments nindo garo natakpa na dahil ko na po mabasa. Kaya salamat na lang kasi ng pagkantabay. Sa lawas na kaibanan ta si karondang chief announcer, chief reporter Philip Barasina. Salamat. Standby kay Kagawad Ilma Dilima Gaspian masunod na mga programa.